Croeso i rhifyn Tachwedd o Bodlediad y Parc. Beca Roberts ydw i, swyddog ymgysylltu cymunedol cynllun Partneriaeth Tirwedd Carneddau. A dwi yma heddiw efo Sophie Davies, Prentis, newydd y cynllun, a da ni yn mynd i gael sgwrs bach. Felly, croeso, Sophie. Diolch, Beca. So, Sophie, deitha fi dipyn bach amdan chdi. Enw fi di Sophie, gefais fy ngeni a magu yn Bethesda, ond rydw i'n byw yn Penmawr ar y funud. Rydw i'n cyn-fyfyriwr o Ysgol Dyffryn Ogwen a Prifysgol Bangor. Nes i raddio blwyddyn diwetha o sywоleg gyda gymdeithiad anifeiliaid. A dwi wedi bod yn gwario'r blwyddyn diwetha yn gwirfoddoli gyda'r parc a casglu diddordebau newydd, felly mynd dringo neu mynd syrffio. Dod i adnabod natur y Carneddau. Gwych. So, fel ti'n deud, ti wedi gwneud dipyn bach o wirfoddoli efo ni. Oedd hynna'n rhan o'r rheswm oeddech chdi isio mynd amdan swydd prentisiaeth neu yna resymau eraill? Mi dwi hyd gyda angerdd a diddordeb dros gwarchod a diogelu cynefinoedd Cymraeg. Yn enwedig un o'r rhesymau pan nes i mynd i wneud cwrs yn y naturau gwyddonol. Mi ydw i hefo'r angerdd yna a'r diddordeb yna i mynd ymlaen ac i weithio gyda'r Parc Cenedlaethol. Ar ôl i mi raddio blwyddyn diwetha, oherwydd mi nes i wneud sywоleg, oeddwn ni mwy ar ochr anifeiliaid ac roeddwn i eisiau dysgu mwy am gadwraeth. Felly pan nath y prentisiaid dyfynu, oedd o'n hollol bwysig i mi cychwyn gwirfoddoli ac dod i adnabod amcanion y prosiect ac adnabod y tîm hefyd a weld os swn i'n ffit da ella i'r prosiect. Ac dod i adnabod cadwraeth yn well gan fy mod i wedi ella ffocysu mwy ar anifeiliaid fel dwedais neu mwy ar ochr geneteg bywyd gwyllt yn lle ochr cadwraeth. Oeddwn ni'n definitely gallu gweld hynna yn chdi pan oeddech chdi'n cyfweld efo ni. Ac oeddwn ni, dwi'n meddwl bod o'n rili bwysig bod chdi wedi ddod i wirfoddoli efo ni cynt, achos oedd o'n rhoi cyfle iddyn ni ddod i nabod chdi mewn ffordd llai ffurfiol na trwy cyfweliad. So oeddwn ni'n falch i weld chdi allan efo ni. Be di'r math o bethau wyt ti'n wneud felly fel Prentis? Be mae diwrnod i Prentis yn edrych fel, neu be di rhai o bethau ti wedi gwneud cyn bellad? Felly, un beth bwysig dwi'n meddwl i nodi ydy, does dim un diwrnod yr un fath. Mi ydw i'n gwneud pethau gwahanol trwy dydd bob dydd. Un o'n rhif gyfrifoldebau ydy gwarchod ein meithrinfeydd coed. Felly ar hyn o bryd rydym yn gweithio ar 3 meithrinfeydd, 2 yn y Parc Cenedlaethol ac 1 newydd yn yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. Felly gen i lot o gyfrifoldebau hel hadau, plannu hadau, trawsblannu'r coed. Yn enwedig nawr, da ni'n mynd fewn i'r gaeaf, da ni'n mynd fewn i'r tymor plannu. Felly dwi wedi bod yn gweithio llawer gyda gwirfoddolwyr a phlant ysgol i casglu'r hadau a i gychwyn i'n plannu nhw. Ac yn fwy diweddar, rydw i wedi bod yn dysgu mwy am sut rydym ni'n gweithredu fel parc sydd yn plannu coed. Enghraifft, nes i meithrinfa Pris Heath wythnos ddiwethaf, lle rydym ni, os oes angen, lle rydym ni'n prynu ein coed. A mae'n diddorol rili dysgu am gweithredriad, trio cynyddu niferoedd coedlannau yn y parc. So hwnna wedi bod yn rili diddorol. Dwi'n gwneud lot o fy meithrinfeydd coed. Ac yn mwy diweddar, dwi'n bod yn gweithio ar pethau fel hyn, bod yn gynrychiolydd ella i'r parc, yn enwedig pan dwi ddim yn gweithio hefo'r parc yn uniongyrchol. Ella dwi efo'r trust i'n diwrnod, ella dwi efo Cymdeithas Eryri. So dwi'n gallu bod yr llais yna felly o'r Parc Cenedlaethol o be da ni wedi bod yn gwneud mwyn cyfrannu tuag at Partneriaeth y Carneddau. Gwych. So ti'n brysur ofnadwy. A dyna di'r un o'r pethau rili pwysig amdan a diddorol amdan y prentisiaeth ydy ti yn splitio dy amser di rhwng bod efo'r ymddiriedolaeth a bod efo ni yn y parc. Be di'r hoff beth ti wedi gwneud cyn bellad? Be ti wedi rili mwynhau cael gwneud? Mae yna'n cwestiwn anodd a cwestiwn dwi'n gael yn aml iawn, achos dwi'n caru wneud bob dim. Mi ydw i'n berson sy'n yn licio gweithio gyda'r cyhoedd. Mi ydw i'n trio mynychu bob un o'r graffu Carneddau ni.
Dwi'n licio gweithio gyda ysgolion gynradd yn hel hada. Dwi'n hoffi mwy diweddar, dwi wedi synnu fy hun rili faint dwi wedi dysgu. Ac os mae pobl yn gofyn cwestiynau ta fi, dwi'n gynhyrfus bod dwi'n gwybod yr atab. So, yn enwedig rhywogaethau newydd, dwi'n adnabod mwy o goed na bewn i byth erioed, fel edrych nes i wneud zwoleg, dim coedwigaeth. So, mae'n rili diddorol i mi dod at fy hun a gwybod coedlanna fy hun sydd tu allan i'n mhenasti. Felly mae hynna'n rili diddorol hefyd, yn enwedig dwi wedi bod yn cynhyrfus dysgu am y frang oesgoch. Dwi'n mynd yna penwythnos yma i fynd i tagio nhw, so dwi'n hynod yn hapus i weithio hefo'r trip, so dwi'n excited pan dwi'n gweld nhw wan. Sydd yn wbeth o'n i ddim di arfer hefo o blaen. Na, dwi efo yr union un peth, dwi'n dysgu gymaint o bethau newydd fel y swyddog ymgysylltu ar y cynllun, gymaint o bethau do'n i jyst erioed di gwybod amdan o blaen. So o ran, ti wedi siarad dipyn bach amdan be dio fel i fod yn Prentis, ond rydw be di'r gwahaniaeth rhwng swydd arferol a bod yn Prentis? Be di'r elfen ychwanegol sydd mewn prentisiaeth? Felly, dwi'n meddwl yr un mwyaf amlwg ydy'r elfen dysgu o'r swydd. Felly, wrth gwrs, dwi yn brysur trwy dydd yn ein meithrinfeydd coedd ni, ond mae hefyd dwi'n gwneud cwrs coleg gyda Choleg Cambria. Cwrs NVQ ydy o lefel 2, dwi'n gwneud cwrs cadwraeth. Felly, mae gen i fi aseiniadau ag ymarferion byw i wneud. Mae gen i fi tiwtor sy'n dod ato fi bob mis, dod ato fi, a be sy'n digwydd ydy dwi'n dewis unedau sydd yn bwrpasol i be dwi eisiau allan o'r prentisiaeth. Felly dwi'n mynd yna ac yn dewis be sydd o diddordeb i mi. Felly fel zoolegydd, mae unedau fi y dyddiau yma yn edrych llawer gyda anifeiliaid, ond mi ydw i'n trio pigo bethau dwi hefo, byddwn i ddim hefo diddordeb mewn o'r blaen. Yn enwedig, dwi wedi gweithio mwy fel i deis efo'r freng oesgoch, ond dwi'n trio datblygu sgiliau newydd. Dwi wedi bod yn gwneud walio, dwi wedi bod yn gwneud efo'r tîm llwybra. So dwi wedi rili mwynhau gwneud o'r cwrs. Ond beth sydd yn peth anhygoel gyda'r gweithio fel swydd a fel myfyriwr braidd, yr hyblygrwydd mae gen i. Os does gen i ddim amser wneud rhywbeth un mis, geith o gael ei rhoi ar bus arall, neu os dwi rili eisiau gwneud cwrs yna, dwi wedi newid meddwl fi, fedrai newid i be bynnag sydd o diddordeb i mi. So mae'r elfen dysgu o'r swydd yn ychwanegol i mi, ond dio ddim yn tarfu ar fy ngwaith, mae'n ychwanegu at fy adran dysgu o'r swydd, so mae'n helpu fi yn y pen draw hefyd. Na, ma cydweithio efo Coleg Cambria wedi bod yn hynod o hawdd, ac mae'n berthynas rili wych rhwng y cynllun a'r coleg. Fel ti'n deud, mae o'n rili adio i'r gwaith, ac mae o'n rhoi dipyn bach o ffocws i be wyt ti'n neud hefyd sydd yn wych. So, pa fath o hyfforddiant wyt ti wedi gwneud felly fel rhan o dy brentisiaeth? Felly, fel dwi wedi dweud, mae'r prentisiaeth yn cwbl hyblyg i be dwi eisiau gwneud. Felly, dwi wedi dod i arfer gweithio gyda cadwraeth coed ar y funud, yn mwy berthnasol gyda'r Parc Cenedlaethol. Felly, mwyn i mi, dwi yn licio'r defnydd o offer llaw, ond dwi yn eisiau helpu weithio mwy hefo'r coed, felly dwi yn planio mynd ar gwrs chainsaw cyn Dolig hefyd. Ond mi ydw i'n mynd ar pethau eraill fel hyfforddiant Leidar. Dwi wedi bod yn gweithio gyda archeoleg y parc am dros bythefnos yn claddu bwyll neolithig yn Llamerfechan. A mae yna jyst gymaint o bethau ychwanegol sydd yn rili adio at y hyblygrwydd y parc gyda fi a fy amcanion i, a be dwi eisiau allan o'r prentisiaeth a'r swydd yn y dyfodol, ac trio gael y gymaint o cymwystera a phosib. So dwi wedi gael gymaint o hyfforddiant yn barod yn just yr 5 mis cyntaf. A dwi'n edrych ymlaen at barhau mwy o hyfforddiant a mwy o gyrsiau. Mae hyfforddiant yn rhan rili pwysig o'r prentisiaeth, a rhan o beth ni'n neud fel cynllun ydy just anfon chdi ar unrhyw hyfforddiant mae gennych chdi ddiddordeb yn, achos
dyna di pwrpas y prentisiaeth yma, ydi wneud siŵr bod chdi, neu pwy bynnag ydi'r prentis, yn cael dilyn dilyn y trywydd wyt ti isio cymryd de. So ma hynna'n rili wych, a dwi'n rili falch clywed bod chdi'n mwynhau yr agwedd yna hefyd. Cwestiwn clasic mae pobl yn gofyn iddo fi bob tro ydy, be di'r hoff beth wyt ti wedi dysgu amdano Carneddau? Be oedd rhywbeth doedd chdi ddim yn gwybod cynt a ti wrth y fodd wedi dysgu amdano? Dwi'n meddwl ni di gytuno i fi fel cyn-myfyriwr Dyffryn dy hun. Mae enwau lleoedd i mi wedi bod yn anhygoel o newydd. Ac yn drist weithiau, bod o'n i ddim yn gwybod enwau'r mynyddoedd neu enwau'r lleoedd. Fel ti wedi dweud mewn ein caffea Carneddau, dych chi'n edrych allan trwy'r ffenast ac yn gallu gweld y mynyddoedd y Carneddau o'r ffenast ysgol, o methu enwi nhw. So mae hwnna wedi bod yn bleser i mi really dysgu am hanes fy hun, yn enwedig hanes Bethesda sydd ddim yn gysylltiedig â streic y Penrhyn, y mwy o hanes bwrpasol i'r tirwedd a'r hanes y Carneddau fel oes sydd wedi bod yna ers miloedd o flynyddoedd. A mae'n really diddorol i mi fel berson Gymraeg o'r ardal yn dysgu am straeon a folktales newydd ac pethau just do'n i ddim yn gwybod o blaen, ac yn enwedig gwybod am hanes teulu fy hun, oedd dwi'n dod o teulu ffermio ochr rachub, ac dwi'n darganfod pethau newydd yn tu fy hun wan, mae hwnna gysylltiedig â beth dwi'n neud yn gwaith wan. So dwi'n dysgu mwy am fy hun hefyd trwy bod hefo'r Carneddau. A dwi'n meddwl un peth arall ydy fel edais yn gwybod mwy am rywogaethau'r parc, yn medru enwi'r coed, medru enwi'r mynyddoedd yn mwy. Mae wedi bod yn rili cynhyrfus i fi gallu gwybod pethau yn ardal fy hun yn lle pobl gofyn wrtho fi a dwi ddim yn gwybod. Dwi'n gwybod ti fel fi'n mwynhau cerdded a bod ti allan. A mae'n adio elfen newydd i fynd am dro, dydy, yr gwybod yr rhywogaethau yma a gallu sgwrsio i ffrindiau amdanyn nhw tra ti allan am dro a hollol cytuno amdan yr enwau lleoedd ac yr hanes. Mae'n cysylltu chdi'r mynydd, dydy. Gwych. A felly, mae gennym ni gyfle arall flwyddyn nesaf i un prentis ola fel rhan o'r cynllun. Mi fyddwn ni'n edrych amdano y prentis yma yn dechrau mis Ebrill. Oes gennych chdi unrhyw advice i unrhyw un sydd yn meddwl i drio i fod yn brentis y Carneddau? Dwi'n meddwl yn enwedig os ti'n berson angerddol dros diogelu teyrgyrtha'r Carneddau ac yn berson gyda diddordeb dros wneud hynny, cychwyn gwirfoddoli. Fedrai'n bwysleisio digon pa mor bwysig ydi o i dod i adnabod amcanion y prosiect a dod i adnabod y tîm. Gwirfoddoli, does na'm ffordd haws i wneud. Mae'n anodd weithiau gwirfoddoli, yn enwedig os ydych chi fel fi yn myfyriwr neu gennych chi swydd llawn amser, ond hyd yn oed even diwrnod ella'r mis, ti di wneud bach o blannu coed, ti di un o caffea Carneddau ni i ddysgu am y prosiect, i weld beth yw diddordeba di. Yn ychwanegol, ydych chi angen bod berson hyderus, ydych chi angen bod gallu gwneud podlediadau fel heddiw, siarad ar radio, ydych chi angen bod yn gynrychiolydd eich i'r parc. So os ydych chi'n meddwl ydych chi'n berson sydd yn hyderus ac yn gallu siarad, yn gallu cyfathrebu yn Gymraeg i cynefinoedd gwahanol, yn enwedig, ewch ymlaen ac yn geisio ato fo. So ni'n pwysleisio ar y gwirfoddoli. Dych chi angen bod yn barod i weithio mewn pob tywydd. Os ydych chi'n berson sydd yn hoffi mynd allan i gerdded beth bynnag, geisiwch amdano fo. Os ydych chi'n gallu siarad Cymraeg, geisiwch amdano fo. Os gennych chi'r diddordeb yna a'r angerdd yna i weithio efo'r Parc Cenedlaethol neu un o'r partneriaid y Carneddau, cychwyn gyda gwirfoddoli a gweld o hynny ymlaen beth yw diddordeba di. Fel edrych i, mae'r prentisiaeth mor hyblyg o be dwi eisiau allan o fo. Os ydych chi eisiau rhywbeth gwahanol allan o fo, ewch ar llwybr gwahanol, ond dal gyda prentisiaeth. Mae'n gyrmod o gyfleoedd. Fedrai'n mynd on o gona, a mae'r gyfleoedd gwahanol yn berthnasol i mi beth sy'n gallu gwneud efo nhw. Ac so os ydych chi'n barod i weithio mewn yr cadwraeth
ochr cadwraeth. Dach chi'm angen bod yn graddedig o sŵoleg i mynd i gweithio mewn gadwraeth. Ewch amdani. Ie. Na, dyna 'di'r peth. Ma'r prentisiaeth yn briodol i unrhyw un sydd yn gallu cyfathrebu yn y Gymraeg. Does dim rhaid cael gradd, fel wyt ti'n deud. Dim ond angerdd i fod tu allan ac i ddysgu mwy. A ma' gwirfoddoli yn rili bwysig. Dim jyst i roid yn ôl i'ch cymuned, ond i ni cael dod i nabod chi cyn i chi droi fyny i'r cyfweliad. Ma'n helpu, dydi? Diolch Sophie am rhannu dy brofiad. Ma'n hyfryd cael chdi'n rhan o'r tîm efo ni. A da ni'n rili edrych ymlaen i weld pwy gawn ni tro nesa hefyd. So diolch am gymryd 20 munud allan o dy ddiwrnod gei di fynd yn ôl ŵan i'r meithrinfa i fod yn y glaw. Diolch yn fawr iawn. Diolch, Beca.